Чӑваш Республикинчи васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн тытӑмӗ талӑкне 2000 шӑнкӑрав йышӑнать. Гиппократа тупа тунисем палӑртнӑ вырӑна вӑхӑтлӑ ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансене хӑвӑртрах тата вӑхӑтра пулӑшупа тивӗҫтерме тимӗр ут юсавлӑ пулни пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн 254 машини шутланать. Регионта 102 шур халатлисен ушкӑнӗ ӗҫлет. Вӗсенчен 33-шӗ Шупашкар хулинче, ыттисем муниципаллӑ округсенче. Вӗсем кашни кунах республикӑра пурӑнакансене пулӑшма васкаҫҫӗ. Ҫак отдела пӗтӗм республикипех поступать тӑваҫҫӗ звоноксем. Операторсем принимать тунӑ хыҫҫӑн адрес кам патне каймаллине бригадӑсем, васкавлӑ пулӑшу бригадисем каяҫҫӗ ҫав адреса, ӑҫта оформлять тунӑ. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта пирӗн отделта врачсем пур, пур еще фельдшерсем, хӑшӗсем контролировать туса тӑраҫҫӗ бригадӑсем мӗнле хӑвӑрт тухса кайнине, мӗнле хӑвӑрт ҫитнине адреса. Палӑртнӑ вырӑна хӑвӑрт ҫитме нимӗн те чӑрмантармалла мар. Машинӑсем ҫӗнӗ, шалта хӑтлӑ. Ҫынна пӗрремӗш пулӑшу пама вӗсене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтернӗ. Тимӗр утсем вансан та васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн кашни бригадин саппас машина пур. Эппин, шурӑ халатлисем палӑртнӑ вырӑна ҫитсе ҫынна пулӑшӗҫ. Ҫӗмрӗлнӗ машинӑна та кӗске вӑхӑтрах сыватса кӑларӗҫ. Вӗсене юсама саппас пайсем ҫителӗклӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗсен паркӗ тӑтӑшах ҫӗнелсе тӑрать. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче республикӑна 12 вӗр-ҫӗнӗ машина килнӗ. Вӗсене пӗчӗк хуласенче тата ялсенче усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫал тата тӑватӑ ҫӗнӗ тимӗр утпа пуянланнӑ васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗсен автопаркӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Игорь Зверев.